Мага, салам алейкум. Бүгін еңгі учаскамыз шықты. Хама сұрауатты видео қойын деп. Волгоградский көчеді жөлешкен. 3,5 соту. 5 тұқаны. 3 қабатлы үй. Ба 3-ті сан өзіл мамытты. Кірват кәнізді, чап қолды летний кухня қылыңен. Амнақы кетчамгені дұр. Полностью серый травинцин хлиньян под хай-тек ликан классика ямбор в хай-тек стилям аралешкин автоматический дороза хлиньян много уюмзы ликан схема много тез обзор бугун кыламан кейінгі сафар амасын түсіндіріп беріп аккуратный яна башқаттан видео қылып оваламан мамта енді 2-ті машина яки 3-ті машина бемалол сықса болады зеленый ландшафтный зона кішкене мамтан кіріш подвалге пожарный выходам деп етішеді анаға Әріге кірамыз, чыролігіне есі қылыңен. Мамыты енді прихожай, теплый пол қылыңен. Ояқ кейім, еке кейім кечей, мамытке шкафлан қысыған болады. Кіргенде, мынаға потолок, зеркальный потолок ойналы. Мамта енді хол, дам отырып, тұрдыған жай. Енді өзі клиентлер білен кегеміз енді тесте сізілігі чынарлы болышке видеоге оңылма. Атачен қылыңен мамта еч кәріде. Кухыны фарты қылыңен, жүтен чырайлы мамнақы. Кафелі істетілген. Бұл кухоны фартук. Чыралы зыналарымыз. Кирилланы қарайлы қанақ чыралығына. Полностью ковкасы жүден чыралы. Мамтайын зеркәлі. Кіршіде общий санузел. Бұр ой қалы болмады біткеніге. Уй еңге, хич кім ешермеген. Мамнақа зал. Уй телевизор. Қаладың ең жой. Необычный. Проект мы дизайнерлер болмы деп сұрагенде бізді ұлнақы болмейді бізді тайор ұйланы алды сақты қыламызды ұқы қатты потолок баналеген қатты необычный потолокларымыз гостевой зал кейін мамты қонамызды бар гостевой қонамы родительскеймі Өзіні санузелі білін. Хамы кровать түрген жөлі кибле томанге қылинген. Ем амынақы санузелі аңыз. Так, бірінші этажымыз түнгерді. Мамыты ені қайтарама зал. Санузел. Чап қолымызды. Хол. Ва кухня. Студийны болды де қатты. Зіналайым хамасы очырайлы ішлетілген. Бұлай абойламаз. Хамасы атачын. Так. Бұл екінші этажымыз. Чангина хол. Намты кіргенде бұты скотты спальни. Юзалма. Кім қана холысы. Өзіні балконы білен.
qanaqa dvor? Endi zal deb aytsa bo'ladi, lekin mana bitta kirganda sanozel bor, katta juda ham. Va endi yana bitta kichkina xonacha. Bilmayman, yoki детский qilsa bo'ladimi? Скорее всего, bu endi spalni bo'lsa kerak. Endi men ham joniq bilmayman. Hozir surishtirib sizlarga aytaman. Так, kirganda mana ham общий санузел. Да, значит, тут тип занды спальня будет. Будет там вот здесь какие-то детские. Нет, бит спальни. И мне на бит спальни уже была санузел. Misol uchun ikkita yosh oila bo'lsa, ikkita отдельный и bitta детский bo'ldi. Xullas, tepada 3 sanuzel bo'ldi va 3 spalni. Pastga tushamiz. Pastga tushib ketamiz. Ochiqlar yo'q. Bu bizani podvollarimiz. Sokinlik etaj. Mana bitta katta xona. Endi kim nima qilib xohlayotgan bo'lsa, o'sha qilib ishlatadilar. Yana mana bitta xona bo'ldi. Va katilni. Именно, как отсеянный.